75,973 kg. Ang ti DIG Arindam Nath Southern Range no sungnai ha. Arindam, ang no sanai ble, bo je tablet ni effect le bre hing ye. Khe tini final ang bung sao je sir, keha tablet chá ha mai khe sado thoi ri abo bini, abo ni impact tong. Khe capsule chá ha mai khe abo drug addict ong nai ang. Ang capsule chá khe ong nai. Khe nokha taha rao chá ha mai khe tre le kaohlai mai ong thanng nai ang. Abo no bung bai no lalai mi ong ha bo. Broi chá ha mai khe abo no bsai ong ha. Tla chá ha mai khe abo no bihih. Thema pha abo bai se. Abo bai no hakok ong ma, abo bai no saka kano mani. Khe tini yo, taoh bo le police romon jora se bo, 21,14,641. Bsa ha rong yama bangma tongnai. Chung tikna mo nai abo. Tei bo cyber crime ni social media ni sisa sa, ang pho sisa aro share khe nai. Ang pho sisa khe nai aro. Kauthai tong ou, Madras High Court ni recent, ekdom recent. Aro judgment o riyagmo, rai riyagmo tong je, forwarding a message is equal to accepting the message and endorsing the message. Sisa tikna khe khna di. Forwarding a message is equal to accepting the message and endorsing the message. Ami ang aini mobile o keha message maiso ha. Abo no naiha re khe, aini pa no keha forward khe ha. Abo ni meaning le tma? Abo ni meaning khe, nung abo no message phaimo no nung accept khe mi, nung kha bai khe laso ha bo, nung mane la ha, kauboi no. Tre keha no endorse khe ha, he, nung no yaphai ye ri ha bo. Ang bai equally, you are also an offender. Ami bung jodi jail o klái ha ming khe, abo forward khe nai ha pho no jail o ma thanng nai, ma thanng. Taoh Tripura o ong tong ha khe. Ong tong. Tai chi takhur sisi sa o je pa zaga khe khe tong, rong tong. Keha keha zaga tre tma. Chung ami awareness SP cyber crime sao je, tini kau pho se sao ang khe sa na, tini le bo occasion ya. Tini le bo le fresher social ni occasion se, abo dei mani, nini PowerPoint rao bai khe khe ami ni occasion ya. Abo to some other days, ang nrao no khe ri nai. Ami BSM nrao awareness campaign khe thing yo, jodi bo ni saka wo jodi nai ha ming khe, ang ekdom highest level of chung sa ye ri nai, depute khe ri nai bro. Kaham khe nrao khe nai khe, abo ong khe chung tre keha no bo sa khe nai. Je subject ni saka wo ang thorong ya ming khe, ang jodi fact and figure kroi ong tong khe, ang nouhba wo kau samo bai long ya. Ang joha kau sa ha ming khe abo fact pho nang nai, figure pho nang nai. Khe abo mi chung abo dei khe khe ye, jokhon campaign khe ri mai ha ming khe, taoh Damsora deima rao, Kanchanpur rao, Santir Bazar, Korbouh, ma ming khe Roisabari rao, Gonda rao. Ang saha SP no sungnai ha je, chingkha rao le asuh rangkho poicha kroi ba, bo cyber crime rao le lakh lakh rang la, bo le rang nang rung se mi. Sa aria, Roisabari pho se koyekta case tong, ma phi hing khe, tower song ri nai, akhe khe ri nai, akhe souh ri nai hing khe, nouh, aile nouh bukcha akhe tongmo ba, zaga tongmo ba, pa, pri tower akhe khe, abo khe fill up mo rao. Chini nouh brouh, aha no ni bsai. Bo to lachi ye saya to ama kau ya. Je zaga je kromo manoi. Sikhito brouh. Akhe ongnai hing choung ya, akhe khe nai. Ma khe, bung khe na faithful Christian. Theology ni graduate. Isor no pho khathoi ou. Ma ong ha, nuh ha khe. Netting khe di khe di nuh ha je phathar ni keha bo khe religious leader. Bung sa ha je aro Tripura ni akhe zaga de tong, aro akhe hospital khusari anma, asuh kuti ni project. Hing khe jang kha kaha. Are khe ba khe contract khe di khe di ha, asuh rang joma ri di, chung asuh tari yo Delhi yo phai nai. Ri ha 50,000. Uchih phai phi ha, taoh chung phai tong ha, taoh aro customer rao kma kma bai ya hing abo dei khe. Brao ni network se abo dei ma. Abo ri dei ri dei almost 2 lakhs thanng ha. Nokha taha yago khe aini thing souhphai ha. Ma khupo hing khe bo, are chung le ma pho se siya le bo le. Khe no khe chaphi tong ha mi khe ba, chung pho na chai bo phai ba, cha khe ba bo kaham samung ba, chung ha joto se khakchang se share khe le ma. Ambasa wo case khe ri ha, khe cyber crime khe ro Agartala nai ong khe, khe ri ha. Khe ada ada le bodei ma case ma tang khe pho rtuh ha mi khe recovery phang thanng ou. Khe chini SP bung sao je, sir bo mai pho thanng wa khe ada le. Ami case le khe no. Ami bodei khe jodi cheat khe ha mi khe, feel ha mi khe, ekdom thana wo le case khe no nai. Arphuh chung tikna ma lanai je bodei ma khe sisa sinai no skang ma sung nai. Phru khe ang sa hing crorepoti ong ye, mungha pho lab kroi, ang nouh kaham khe tang hang pho be, pa, pre pre ni rang mai ha se hing nai. Je pho sikhau le mung le tongnaima se abo. Bini saya mani ong ha mi khe abo le sikhau le tong ou. Chung jesuh chini beton lama rao kma rao pa chung annual statement ma ri ou. Jang Gosrampara ni pukhri keha tong ou, akhe hathái tong ou, akhe taoh akhe agor kai tong ou, ekdom abo rao submit khe ma ri ou akhe. Kanchanpur wo nouhthai keha tong ou, aboro segun bagan, pa, ang abo asuh bagan tong ou abo. Khe chini calculation ang kroi mani, ang aska sa are khe chá thanng mi khe ba, ma hing choung nai abo. Ami joto ang ma sam se je, just short khe ang sam kau se bo, details wo ham khe nrao dei ma je educated brouh rao ekdom siya ye no nai. Khe ang asa khe o je nrao buskang wo career wo kaham ong thou, akhe nrao bo panda wo jesuh nrao samung nangmo tong ha mi khe, chini through wo nangkhruh mani tong ha mi khe, Delhi de, Delhi, Shillong, Agartala, je thing zaga pho. Akhe specially ang nrao no kabang chumo khe chung chini mai ma khe tma. Ang UPSC yo chung crack khe no nai. Sudu civil service ya, UPSC ni bangma conduct khe ma tong ou. Ro jodi DSP ong chu ha mi khe CAPF ni pho no assistant commandant no mai ou. Bemsa ong tong ou akhe. IAS post 180, bosi boila o 180 jona. ST ni khe aro 13 khan, 13 post. Ami ang ST ni bsing yo 13 no ai nangnai ar se. Abo khe IAS ong nai. Akhe ang ST ni bsing yo ang 30 rao jora ong ha mi khe ang IPS ong nai. 40 ni bsing yo 35 rao mi khe ang IRS ong nai. Abo se taoh khe skang skang wo pho nai nai mi, IAS pai khe IPS no da lai ya ma tong khe IRS no off khe nai. Khe last ni bo allotment no pho nai nai mi, 58 student, 58 candidate kau je IPS la ye IRS la nai. Khe nrao nai nai di abo dei ma, waihan jora syllabus nai nai ra di, akhe bsa jora nai. Abo hang khe tma nai, next exam nrao crack khe nai. Taklai ro TCS ni prelim exam wo je keha broi tong ou, khe crack khe nai, pass ong nai. UPSC yo brao tribal welfare rao hoihmo tong aro, IAS ni coaching bo. Khe aro coaching la ham khe subject matter se general studies rao pho thanng ha, almost thanng ha se. Khe nrao sini chuai no nai bo. Chung tola klái tong ha, mobile ya, ang jokhon asuh jora souhphai ha, tre theka ha chung chuma kanai. Ami joto buskang wo je thing zaga tong pho chung kchangma khe tong no nai, akhe chini je abo khe chung chini maithaima, chini tongthoma khe tongma pho chung nai. Ang wai wai no sanai je, chini kau chung, chini kau le chung ma laruh nai, chini kau no chung brom ma ri nai. Chung nai di taoh tini pho ro bsing yo rzaba kanai. Khrouh 300, 300 pho, join keha chung jodi essay soi Kaubru khe essay soi mi khe, ang msu ni soi nai, tre keha, tre tuisa ni soi nai, tre keha haphung ni soi nai khe, 300 jodi chung join taha soi ha mi khe, ro committee ni secretary no bung no riri ha mi khe, 300 essay ong ha mi khe, asuh boi chung ktorma ong nai. 100, khrouh 100 chung jodi kobita soi ha mi khe boi nai. Aini boi pho kroi, soimo pho kroi, kraikorma pho kroi, novel pho kroi mani, aini kau ma khe nai, ma khe nai, are, mano ma khe nai. Mano ma khe nai abo. Hai, chini Bible New Testament tong le smai kta smai. Are smai kta keha bai le university rao le chole ya abo le. Keha chouh, chouh, khemo bai le bangma khe aino nai. Khe chung abo mai nai. Aini abo firm belief, ang khathoi ou abo. Abo chini literature wo pho no chung enrich ma khe nai, kaimung, chomung, tongmung, akhe chung lekha pho no chung nai. Chung jodi second jodi ong tong ha, bing khe ba chung pa chakri pho second no phai nai chung. Taoh pho second tong police rao wo le. Bini 300 kaham khe chini ka tong kholpheh chi le, ek platoon. Police ni bsa rao poremo Don Bosco, Holy Cross, Saint Paul's, Kendriya Vidyalaya abo dei ma wo se. Ang le khub hopeful. Ang chini takhu Doctor Ezekiel no ma sao je, thik hai, taoh chung almost 1000 rao population ni hisab le chung kom no. Arphuh chung le kmoih le thanng ya. Ami bo asamo nrao joto no nuh ye, joto tongsoimo bai khe buskang ni chung lama hing thing yo, chung mlihma khe lama hing thing yo, joto chung phaing rilai ye chung thanng na. Akhe sorkar ni je scholarship mai ma, je maimar tong ma, chung pa abo ek poicha pho chung chini maithai ma no chung khusa ye ma la nai. Je senior tongnai rao junior no abo sakhnari di. Junior rao pho no senior junior mutual respect joto ma toi nai. Keha ni brom, ang nung no bo brom ri nai, nung bo ang no brom ri di. Chung brom rilai na, ha lai na, joto no khakchang ha tini ro kau samani no sujug ri, Bru Snungnai Mthoh ni joto tangphang, joto tongphai nai, nrao joto no khakchangma ri ou, ro no kau mtha, hambai.